Anne-Marie Møller Andersenimik ateqarpunga. UB 68 siulersuisuni ilaasortaavunga. Siullermik eqqaasinnaavara ulluinnarni namminersortuuvunga naatsorsuuserisoq. Ukiut qulit tungaanut massakkut ingerlasumut. Taava siulersuisut nutaat upernaaq utaqqiisaasumik siulersuisut ivertinnerani eqqartuisaqattaarsimavugut nutaaliorniarluta. Una pinerullugu meeqqat amerlanerit inersimasut arnat angutit aamma kajuminnerulertinniarlugu arsartarnermut, træneriartarnermut. Taava eqqartuinitta ilaanni juulimi pisumi fodboldskolertitsinissaq eqqartoriaratsigu apersuisimavugut avataaninngaanniit tikittoqarsinnaanersoq. Taava John Ludvig Qeqertarsuarminngaanniit apereriaratsigu iluffatsipparput maanngalu Uummannamut tikisillugu. Taava maani aamma illoqarfitsinni najugaqartoq Anton Orbali aamma sungiusaasutut peqataavoq, taamaasillutik marluupput. Taavalu aamma ikiorteqarput immaqa sisamat tallimat arfinillit missaat. Taava tapiisimapput fodboldskole iluffatsinnissaanut tapiisimavoq pingaarnertut Avannaata Kommunia. Peqqisunngiffiup aqqutigalugu taanna meeqqanik tapiisarnerat 100 procentimik akilerpaat. Assorujussuaq qujassutigivarput taakkuttaa. Taamaasilluni fodboldskole piviusunngorsinnaalermat piareersarsimavugut assigiinngitsutigut siullerpaamik aningaasat tapiutit atortussanngoratsigit atisat qinnutigisimavavut fodboldskolernermi atisat atugassaat. Tujuluarannapput alersit arsaq taavalu aamma ullut tamaasa ulluni pingasuni maaniinnermini sutugassaat, naatitat, imeq, taavalu assigiinngitsut ikiortaasut aamma tamusserneqartarlutik. Taava naatitat Pilersuisuminngaanniit tapiutaapput. Assorujussuaq qujaffigaagut aamma Pilersuisut naatitanut tapiisinnaammat. Taava una siunertaavoq aamma meeqqat pingaartumik meeqqat mikisut angajullerillu immikkoortinneqarnikuupput siullermik meeqqat nukarlerit immikkut sungiusarneqariarlutik taamaasillutik kingornatigut meeqqat anginerit. Taava una aamma eqqartorsimavarput siulersuisuni. Qanoq iliorluta taanna timersoqatigiiffik allat peqatigalugit qanoruna ataatsimoorluta meeqqat inuusuttuaqqat inersimasullu qanoq iliorluta taanna aggersarniarivut suleqatigiilluta, ikioqatigiilluta, nalunngilarput timersoqatigiiffiit maani illoqarfitsinniit taakkulu aamma soorunami allatuulli immaqa arsarnermi ulluinnarnilu apporaatilaartoqartarsinnaavoq annertoorsuunngikkaluartoq immaqa ilaatigut annertulaartumik. Taanna pinagu timersoqatigiiffiit kikkuunersut pinngilavut. Uani fodboldskolemi meeqqat kajuminnerulernissaat siunertaavoq. Arsamik timersornermik soqutigisaqarnerulernissaat. Taamaalilluta aamma timersoqatigiiffiit suminngaanneeraluarutta apeqqutaatinnagu ikioqatigiilluta. Taamatut meeqqanik aallutsitsisinnaalernissarput neriuutigaarput siunissami timersoqatigiiffiit ikioqatigiilluta taamani aaqqissuisarsinnaanngussasut. Uanga John Louis Broberg Qeqertarsuarmiuuvunga. Meeraallungali arsaattartuuvunga. Taava massakkut Uummannami fodboldskolimut qaaqqusaallunga peqataajartorpunga. Meeqqat U9 taavalu U15-it sammiartorlugit assigiinngitsunik arsalerinermik taavalu uanga ilisimasannik aamma soorunami ikiorteqarlunga taakkua ingerlappagut. Torraasorujuk taamanna aaqqissuineq siuarsaanertut isigalugu meeqqat mikineraninngaanniit tuniorarlugit. Soorlu aamma meeragallaratta Qeqertarsuarmi diskobugtertarnikuuvugut arsaqattaartinneqarluta. Taakku eqqaamanartorujuupput soorlu. Maani immaqa pisoqarpallaarneq ajorpoq nunaqarfinnilu assigiinngitsunik arsarnerup tungaatigut. Taava massakkut una aperineqarama maanga peqataajartorsinnaanerlunga ingerlaannaq akuersinikuuvunga. Meeraallunga Disko 76-imi klubbeqarpunga arsarniaqqaartalerlunga immaqa taamatut oqarneraanni. Imatut trænerujussuarnik ajoraluarpunga meeraallunga kisianni soorlu immaqa piginnaaneqarama tassunga arsamut. Takkullunga taava unammisaqattaartunik ilaasarpunga aamma angajoqqaakka arsaattartuunikuupput, ataataga aamma landsholdiunikuuvoq. Tunioqarneqartarpunga sakkussannik ilisimasannik soorlu tamakkuninnga tapersersorneqarlunga soorunami. Tassa inuusuttuaranngoriartorninni immaqa 15-ini missaa ukioqarlunga. Diskominngaanniit nuuppunga G44-mi inersimasunut. Taamani sakkortuumut. Tassami alloriarpunga sakkortunermut suli siuariartorusullunga. Tassami ajunngitsumik isumaqarlunga. Taava G44 mesterinngoqqaarpugut 2009-mi Qeqertarsuarmi inersimasut. Ukiut siuliit angutinngitsooqattaariarluta 2009-mi aatsaat Qeqertarsuarmi GM ingerlanneqarmat pissartanngorpugut. Taava aamma 2011-mi aamma Sisimiuni aamma pissartanngorpugut. Taava 13-imi B67-imut Nuummiilernikuugama taamani aappaqarlunga Nuummi najugaqalerlunga sulillungalu. Taava B67 klubberilerpara 13-imiilli immaqa 17 tungaanut. Aamma pissartanngoqataasarlungalu taakkunani. Aamma soorunami siuariaateqarfigerujussuarnikuuara arsaattartut piginnaasallit ilisimasallit arsaqatigisarlugit pikkorissut landsholdikujuit. Landsholdinngoqqaarpunga 2011-imi Island Gameseqartussaasoq silami. Taamanikkut nuannertorujorujuuvoq angusaq. 2010-mi Nuummi GM-ernikuulluta immaqa takutitsilluarnerup pianik taava aappaaguttoq toqqagaavunga. Qeqertarsuarmiunut kisianni kisimiinnanga tassani arlaqarpunga aamma. Taava 11-imiilli massakkumut aamma tassa landsholdini ukiut qulaaluapajaat peqataavunga, qulaaluat qulingajaat peqataasarpunga. Silami Island Gameseqataasarpunga aamma futsali eqqunneqarmalli aamma aallaqqaataani Kalaallit Nunaanni peqataanikuuvunga. Massakkut aamma suli pimoorullugu taanna peqataaffigisarpara. Aamma misilittagaqalereerpunga tassunga, taassuma tungaatigut. Meeqqanut siunnersuerusunnarpoq soorunami soorlu Kalaallit Nunaanni ila avinngarusimarrakkamik soorlu imanna imaaliallaannaq sammisaqartoqarsinnaanngilaq imanna fodboldskulimik immaqa ukiut tamaaviisa imaluunniit qaammatit tamaasa kisianni nammineq sungiusarsinnaaneq pimoorullugu. Meeqqat meeraaneraninngaanniit tapersersorlugit, siunnersorlugit. Tunniussaqarusussuserlu taanna. Meeqqat sungiusartinniarsaralugit assigiinngitsunik qasujaallisarneq arsaaffimmilu arsalerineq. Aamma taakkua pingaaruteqartorujuugamik. Soorunami aamma avataatigut nerisat paarilluarlugit sinillu aqulluarlugit. Tamakku kissaatiginartorujuupput Kalaallit Nunaanni iluamik ingerlanneqarnissaat. Fodboldskolertitsisoqarnera Uummannap maani meeqqanut pingaarutilerujussuuvoq, sualuppoq meeraq aallussilertoq arsarnermi taavalu una sungiusaasorisaa sai misilittagallit aappaalu qaassagaanni John Ludvig meeqqanut taakkununnga meeqqat isiginninnerat landsholdiugami taanna taavalu nalunagu meeqqat taakkua sualupput ernitta nalunnginnami landsholdiusoq isiginera taassuma pavunngarujuugami. Nikku mikisunnguullunili arsarnermik soqutigisaqartoq malugisimavara, malugivara. Arsamik SIM-kortuisinnaanngorami arsartorujunngornikuuvoq. Allaat imminut angerlarsimaffitsinni nammineq imminut soorunami ikiortaarpara sungiusartarpoq SIM-kortornissaanut, taava tapersersorlugu atortussaanut qinnuttarlugu. Taava aamma nammineq ila nuannaartorisaqartarmata inuit meeqqallu tamarmik nammineq aamma nuannaartorisaqarpoq malersukaakkaminnik mikisunnguunerminiilli. Taakku tusaamaneqarnerusut malersukaarpai taavalu spilli. Imannak spillertittorsuuallaanngikkaluarluni kisianni spillertarpoq FIFA taanna aamma angerlarsimaffimminni sualupput kammalaatinik ilagitillugit unammisarput FIFA. Arsarnermut tunngasunut ullorput imaqartorujuusarpoq angerlarsimaffitsinni. Ullaannganiilli ilaanni itiinnarluni apeqquteqarsinnaasarpoq arsarnermut tunngasumik. Sooq taanna, soorlu Cristiano Ronaldo, sooq siukkaasoq, sooq tassaniiginnartoq, soorlu apeqqutigarpassuit takkussuuttarput. Angajoqqaatut sapinngisarput tamaat nuliaralu tapersersorparput peqartillugu arsarnermut tunngasunik. Taavalu trænertarnerit napparsimanngikkaangat tassa takkuttuaannarpugut trænerfissaanik silamiuppat aamma iluaqutigigamiuk massakkut ukioq manna ukiup naallugu taamatut oqarsinnaavugut arsaaffik atorneqanngikkaangat ukiup naallugu trænertarput, trænertinneqartarput. Taanna assorujuk aamma meeraalluni nuannerunarpoq. Arsarnermi sunniutaasartut kammalaatigiilernerit meeqqat aamma taanna takusinnaavara aamma tamakku atoraat. Orneqattaannerit, arsaaffimmi naapinnerit, isumaqatigiissimanerit arsaaffimmi naapissallutik. Nikkumik ateqarpunga, arfineq-marlunnik ukioqarpunga, fodboldskolerlunga nuannaraara. Aasaanerani silami arsartarpugut ukiuunerani hallimi. John Lund nuannaartaraara. Nuannaartarivakka Liverpoolikkut, Juventusikkullu, Salah, Ronaldo, Dybala. Fodboldskole ingerlasussanngortinnikuuarput. siullermi weekend kingulleq ingerlasussaagaluarami. Taava massakkut ingerlavoq 21, 22, 23-ni. Tassa tallimanngornermi sapaat ilanngullugu ullut pingasut. Taamaalilluni sila torrallaarujussuarpoq immaqa sila nuanneqaaq soorlu aasarissuaq kiak nuanneq torrallaarujussuarpugut taamatut uanga isumaqarpunga. Mikimik ateqarpunga, arfineq-marlunnik ukioqarpunga. Football skuut nuannaraa arsartarpunga. Arsartartoq nuannaraakka Van Dijk. Nikolasip ateqarpunga, arfineq-marlunnik ukioqarpunga, massakkut football skuulerpunga, arsartartoq nuannaraakka Ronaldo Dybala. Tassa uanga Anton Obergimik ateqarpunga. Uummannami inunngorpunga tamaanilu peroriartorlunga. Arsarneq immaqa oqarluaannaraanni inuunerinikuuara immaqa atuartunngorninni tassa maanngaanniit aallarnissami tungaanut arsarneq aallunnikorujussuuara maani arsaaffimmi taavalu hallimi, halli eqqaani ukiukkut aamma sissami aqqusinermi sumi tamaani tassa arsarneq ingerlannikorujussuuara. Taava ukiut arlallit aamma Danmarkimi arsarneq aallaavigalugu tassa atuarnera ingerlannikuullugu siullermik Grenåmi fodboldkostskolernikuuvunga arsarneq qitiusorujussuarmik ingerlallugu, ullut tamaasa trænertarluta atuareeraangatta trænerneq ingerlattarlugu unnukkullu aamma klubbimi aamma trænerneq ingerlattarlugu, tassa ullut tamaasa inuuneralugu taamani oqarluaannaraanni. Taava ukiut pingasut aamma Svendborgimi sportscollegemi, atuarnermut saniatigut timersorneq toqqagassaagami arsarneq tassani aamma sapaatip akunnerani tiimerpassuit ingerlataralugu atuarnera ingerlannikuuara taamaammat, inuunermi ilarujussuaq arsarneq ingerlannikuullugu sungiusaallattaarnerit aallartinnikuupput ilinniakkakka naammassereernerata kingorna taava maani Uummannami meeqqanut sungiusaalaarneq ingerlannikuuara. Taava aamma Nuummi najugaqarallarnitsinni aamma sungiusaaqataasarlungalu arsartarlungalu taamatut ingerlarujoornikuuvugut taava massakkut aamma immaqa ukiut kingulliit sungiusaarneq sammivallaarnikuunngikkaluarlugu massakkut nuannertorujussuuvoq fodboldskolemi ingerlatsitseqataalluni. Meeqqat arsarusuttut takullugit, taama aamma atugassarititaat nuannertigisut pitsaatigisullu usorunnalaarpoq massakkut uku meeqqat soorlu siunissaq eqqarsaatigalugu, ivingaaraasanngornikut, periarfissat taama ikatsigisut. Ukiuni tulliuttuni taakku iluaqutigissagaat neriuppunga. Nuannerunartorujussuuvoq taamani tassami periarfissinneqalaarluni uagutsinnut nuannerpoq sungiusaasut kisianni aamma nuannertorujuuvoq takullugu arsartareertut aammalu, immaqa arsartalerlaat massakkut akuleriillutik. Nuannisaqatigeerujoortut imminut ilinniartittut, misilittakkanik, assigiinngitsunik misilillattaasut taanna, nuannersumik ingerlavoq aamma neriuppunga, kaammattuutaalluartoq arsartartullu ikiliartorumaartut maani illoqarfitsinni. Nunaqarfinni aamma ilaasoqarsinnaanera ilaasoqannguatsiarpoq aamma taanna aamma periarfissaasoq. Qujanartumik massakkut aqqutissaq ajunnginnami nunaqarfinni taava tamanna aamma nunaqarfimmiuni arsaaffik atorneqartarnera aamma nuannersorujuuvoq takullugu. 15 ukioqarlunga inersimasunut ilaasaleqqaarpunga pokalinnanniunnermi maani sioqqanik arsaattarallaratta 15 ukioqarlunga inersimasunut ilaaqqaarpunga aamma. Pokalinnaqatigaakka taamani Malamukkut, uanni inersimanerujuup arsaqatigisarlugit, taanna immikkuullarilaartorujuuvoq uannut siullerpaamik maani arsaqataaqqaarnera, tassami isersimaqqaartarlungalu finalemilu marloraarlunga ajugaalluta 15-iinnarnik ukioqarluni taanna tassami imminut upperilernartorujussuuvoq taamani angusaqarnikuuvoq taava taassuma kingornatigut misilittakkat allat Danmarkimi arsartarnerit, klubbit nutaat qallunaat akornanni aamma arsarneq aamma allarujussuugami. Timikkullu aamma unammilligassaq taakku aamma immikkut aamma eqqaalaarusunnarpoq soorlu maanngaanniit aamma allaarnermik sakkortunermik ingerlanneqartarneri taakku piareersimaffiginnagit tupannalaarnikorujussuupput. Taava ilinniarninni maanga tikikkaangama Uummannamut feriarlunga aasakkut tassa arsaqalaasuaannarpunga Malamummi, aamma immaqa Uummannamut utertarpunga arsarnissaq pinerullugu ilaatigut soorlu tikikkaangatta ulloq taanna tikeriutaa arsaqatigut trænertusaraangatsigu asuli pisattagut iliinnariarlugit arsittarpugut ilaquttagut kingullinngortilaartarlugit taamatut. Taava tassami angunniunnerni ilaasarluta, kisianni GM-ernerit taakku akuttulaarnikuupput aallaqqaammut taava 2004-mi GM-eqqaarpunga angutini 22 ukioqarlunga. Aa, sallaq, 21 ukioqarlunga. Tassani Nuummi GM-eqqaarlunga aamma pissartanngoqatigaakka maanngaanniit sungiusaqatiginikuusakka nunaqqatikka taanna aamma tassami immaqa arsartarninni nuannernerpaatut, pingaaruteqarnerpaatullu inissisimavoq taanna angusarinikuusarput taamani. Taava tassa Uummannarmiunngikkaluarlunga Uummannarmiunut ilaallattaasarpunga aallaqqaammut taava Nuummut nuukkatta Nuummi tassami Nuummiut IT-79 taakku aamma arsaqatigisarnikuuakka ukiorpaaluit aamma nuannersorujussuarnik angusaqartarluta klubbiarannguaq taanna uummarsarnikuuarput angusaqartittarlugulu aamma taakku tassami immikkuullarilaartorujuugamik misigisat peqataaffiginikuullugit tulluusimaarnartorujuuvoq. Massakkut arsartarnikkut akuttornikuupput aamma sungiusaasarnikkut aamma piffissaq killiulaarnerup kingunerisaani taama taakku ingerlannerit akuttuuminikuugamik massakkut fodboldskolertitsisinnaanera tassami piffissaqarluarnera periarfissinneqarneralu aamma nuannarisorujuuara. Siunissaq takutikkumaarpaa aamma qanoq tassami arsarnerup silarsuaani qanoq inissikkumaarnerlunga kisianni massakkut tassami susaassaaleqinngitsorujuugama kisianni soorunami arsarneq sammilerlugu nuannertarnermut arlaatigut aasiit arsarnerup tungaatigut sammisaqaqqinnissaa ilimagaara.